Tangsi neli ahin pen kadokave aphanta kardom pajirlo. Pini labangso video bonai pon abangke la-anlo je inut banghini jirpo atum nephan nang-arjuju nangtum agil along mate la Karbi kurpho agil along nangdo atum aphan pulo tangte pilo klem nangji pusi pu lasi labangso video lang-ik bom tha. Neli nangthan-ikpo requirement mate kopisi nangji ma agil along nangdodunji aphan. Lapen nanglitum jongsi labangso channel along sa akimi lang, nane pen kemanghu mangram si labangso channel along nang-eli pulo tangte, hala subscribe-ik deno, la bell button, hala bell button ta on-lo, lapen hala subscribe aphan ta er vang athang lahai berkok rap pa er pa-ik suno, laphan subscribe deno. Labangso channel along lapen hala 90% amonit atum non ta subscribe vangvelang, lasi chuning video 90% amonit atum subscribe mo, don atum subscribe mo. Dei, to labangso video along ne requirement nangthan-ikpo. Thek unang ne mane labangso agil along nangdodunji pulote kenai ke la-an lo je hala nanglitum hala CS along, CS along headshot rate aphrang nelitum 40% headshot rate nangji pusi pu he. Mo same non ke la-an abang shot abangke bi un-e apot lasi 35% bak nole 30 an choklo to, jene tene 30 an ponpo la, 30% headshot rate lo pulote chance dolo. Lapen hala KD rate ke jongsi 1.80 ke cross rate nangpo, 1.80 KD rate CS rank along, lapen hala headshot rate abang CS rank along lo duita ta headshot rate 30% lapen hala ke KD rate abang 1.80 dovek nangpo. Lalote nanglitum khulalo nang join longpo labangso agil along, majok ta ave labangso agil along. Inut banghini non non khela abang ave, adhok atum ho exam chaklo, adhok atum class do ma khela abang ave, sot pajo pajo ma exit laplo. Lasi nanglitum jongsi nang join dun ingtung pulo tangte nang join dun tame lapen nangthan daklo first labangso agil along custom card kelong pu abangke Arnam pen nesi chini cholo. Lasi nanglitum jongsi vanglo pulote sop chepangrum pen khelalo pulote sop ta longpo. Lasi nanglitum nang join dunnon, ne hala description along WhatsApp group a-link pipo, ladak group mane majok ta ave, ladak la only Karbi kurpho player la, la-an choi banghini bangthom bangso chotpo, latum aphansi ne hala. Nanglitum anpar ke la profile ID nangchesend non, ne guild ID ta ladak nangtum message nangpilo pulote neli hadak message nangpidunpo lapen nang join dunnon, la-an vetlo agil along. Welcome lo kaiketa nanglitum aphansi. Labangso video lasi pini la-an pen le pangton-ik kok na. Neli lam ta ningje thek-o he apot.